Ура! Юношескӧй библиотекаын тувъялӧны «Кӧрт тув». «Гвоздильня» уджтас восьтӧм вылын абу сӧмын лыддьысьысьяс. Унаӧн кӧсйӧны тӧдмавны, мый та пӧрйӧ воис татчӧс уджалысьяслӧн юрас. Уджтасъяс, медвыль технологияяс тані кужӧны чуймӧдны воысьясӧс. Новое направление работы, не совсем такое обычное. Тайӧ уджлӧн выль нырвизь, лыддьысянінлы вӧвлытӧмтор. Чайта да, сійӧ кажитчас и Сыктывкарса олысьяслы, и республикаын лоас коланаӧн. Кызвын оборудованиесӧ ладмӧдісны вӧвлӧм тет-а-тет залын. Жырйыс важӧн нин лоис творчество инӧн. Ӧні лабораторияын термопресс, 3D-ручкаяс да весиг 3D-принтер. Воӧмаяс дырйи дасьтӧны Эйфелевӧй башнялысь ичӧтджык копия. Татшӧм фигуркаяс вермас вӧчны быд окотитысь. Дерт, профессионалъяс ордын велӧдчӧм бӧрын. Конечно, нужно обладать там определёнными навыками. Медым дасьтыны модель, колӧны, дерт, тӧдӧмлунъяс. Курсъяс вылын талы и кутам велӧдны. Дерт, талы велӧдчӧны оз ӧти во, и торъя факультет вылын. Тайӧ дзонь профессия, и абу кокньыд. Ӧтияс видлӧны, кыдзи уджалӧ техника. Мӧдъясӧс кыскис ки помысь удж. Кысьӧны, серпасасьӧны изъяс вылын, вурсьӧны, дасьтӧны мичмӧданторъяс. Прӧст местаыс абу. Я не думал, что я... Эг чайт, мый кута сотны пу вылын сер. Меным тайӧ выльтор. Но менам нывъёрт вӧчис меным со татшӧм козин, и ме шуда. Пасъям, лабораториялысь нимсӧ уджтас дасьтысьяс корсисны небӧгъясысь и аддзисны Дальлӧн кывкудйысь. Важӧн «Гвоздильняӧн» нимтылісны быд сикас мастерскӧйяс. Библиотекалӧн важся ёрт — Россияса школьникъяслӧн ӧтмунӧм. Сэтчӧс пырысьяс пыр петкӧдлӧны лыддьысянінын ассьыныс серпасъяс да вӧчӧмторъяс. Енбиа челядьыс уна, и найӧс кӧсйӧны весиг ӧтувтны том мастеръяслӧн лигаӧ. Выль лабораторияясын ныв-зон вӧчасьны кутасны нӧшта на и азымджыка. У нас ежегодно ребята становятся лауреатами различных премий. Миян челядь быд во босьтӧны быд сикас премияяс, тшӧтш и Россияса конкурсъясын, и ми кӧсъям найӧс ӧтувтны. Босьтны президентлысь грант библиотекалы отсаліс госслужбаса академия. Сійӧс веськӧдлысьяс лыдын найӧ, коді ичӧт дырсянь ветліс юношескӧй библиотекаӧ. И ӧні лыддьысяніныс найӧс чуймӧдӧ. Я жил на улице Коммунистической. Вот, и поэтому... Ме олі Коммунистическӧй улича вылын, и библиотекаыс сӧвмис менам син водзын. И зэв нимкодь, мый бӧръя воясӧ лыддьысяніныс вежсис. Выль форматын удж, эмӧсь электроннӧй сервисъяс да каталогъяс. Лыддьысянінын надейтчӧны, мукӧд небӧг видзанінъяс тшӧтш кутасны сӧвмыны. Ӧд мирса библиотекаясын быд сикас мастерскӧйяс важӧн нин уджалӧны. Только что вот прошла информация. Неважӧн воссис выль библиотека Финляндияын, и сы бердын уджалӧ некымын мастерскӧй. Кӧнкӧ эмӧсь спортивнӧй залъяс, кӧнкӧ творчестволӧн жыръяс. Тайӧ ин, кӧні позьӧ босьтны содтӧд тӧдӧмлун, сӧвмыны. Водзын небӧг видзанінлӧн быдса велӧдан курс. Сы бӧрын эскӧны уджалысьяс, лыддьысьысьлӧн лыдыс тӧдчымӧн содас. Алёна Терентьева, Таисия Жакова, Олег Юшков, «Юрган» телеканал, Сыктывкар.